Hay mga idol, sumkaron mga idol, mga harbis at bangga ni mga idol, sakar de sang nga mga idol ba. Lugsong man di padong ubos mga idol. Club. Harbis na mga idol nga adlaw mga idol nga Down, tonal. down. Sa ako mga idol pa ubos na pa mga idol. Sudlan naman nagmangga mga Inay. idol, kislison man gayog. Kung punon mga idol, bugat kayo. Mahilos mo di mo kamot mga idol. Pag mo punon, sakto-sakto lang mga idol nga mga tonal po di mo padong ubos ang Inay. kuha na ko sa akong asawa mga idol. Taas-taas kining manggahan. Arene sa Ako na subo siya mga ibutang idol. sa tanganan sa mga pundok ito mga Quran. mangga mga idol. Rotas, Marapit sa guys. tunol din mga idol. Ano pundok ni siya doon. Kada kay mga idol, ako na po sa birahon. Paghuwam, humana naghuwad mga idol. Ako mga nabutang mangga doon sa mga babaw mga idol. Basta bugtawan, mga tiil mga idol dito. Biyag. Nagapundok na kayo mga idol. Nindot kayong paminahon mga idol, makaharvest ka mga idol. So pag-abot diri mga idol, so ubos mga idol, namin gauling mga idol, kapuot pa mga idol, aso mga idol. No? Ang tawag ng mga idol dito sa senior Vulcan gagmay pa mga idol. Diri na sa lungsod sa Sarmio mga idol, gauling mi diri mga idol. Pag-abot diri sa ubos, ako ng videohan mga idol. Kining aso po mga idol, makatabang sa niyo sa lamok mga idol, kay mga matay mga lamok ani. At ito ni padong sa libon mga idol, nalawa ang aso mga idol, padong sa babo, mga tabang sa ni sa kahoy mga idol, makadagan sa bunga mga idol, kaya mga insekto mga idol, mga matay, mga pasigihin mga aso mga idol. Taputi kay aso mga idol, gabundo pag ini kayo mga idol. So, dili man ni siya mauling mga idol, og di pud ni sa takuban og lapok mga idol, kinahanglan takuban yun. Lapok mga idol. Kung imo lang limbasigaan mga idol, kini sa mga idol, wa kay mahabwaan wa kay mga uling. Kung di mo tabon naglapok, maabog gini sa mga idol. Kinahanglan ni mga idol, tabunan gini sa maglapok mga idol. Adak nindot kay bakante mga idol, patag kay bakante mga idol. So, kini sa mga idol, mahabwa na sa mga idol, uling pa ni. Baligyan ni sa mga idol, kwarta ni sa mga idol. Susol ka yung mamuling mga idol, kapalit nagbugas gini tawon mga idol ay. Libre na ang tawa ni Pandang ito pag-abot ng mga idol narinig halos pa boy mga idol nailong sa mga idol uwan mga idol harvest ng mga idol nakan na rin nga storya ka diyo mga idol uwan mga idol kuha to may ani sa mga bundag ang uwan mga idol. A few moments later. So hapon-hapon na mga idol ang pundok ng mga mangga idol ay no panood masako mga idol ito na sa sudad mga idol, ibaligya. Mga bata. Makakwarta gyapon ang tanong mga maka-post gyapon sa tanong bisan pa man ang panahon nga galain na binahabilin nga pamunga gyapon mga idol. Hindi lang ko to mga idol, daghang kayong salamat mga idol. Maro to akong istorya. Thank you for watching.